If you know that you are from this country and you are looking for what to invest your money, what you are going to invest your money, and the money will double within 2 months, within 3 months, you have to listen to this particular update. E get three updates wey I carry come this morning, because a lot of people don dey shout me, dey tell me say, "Potoski, wetin we go fit do for inside this country wey e be like say we go dey successful? Wetin you want make we put our money so that make our money no loss?" So I just bring these three updates come here. Una know say this country wey we dey so na country wey be like say we many well well, we many. So before you go say you wan dey get money for any business, you need to look for business wey be like say you fit do, wey be like say e go solve people problem, like buy things wey be like say people no get, sell am give them, then you collect their money from their hand. You dey get my point? You sell the product, your product wey you buy, sell am give them, then they will pay you. Na so people take dey rich. No short way to success. The three business wey I know say you go fit put your money for inside this year wey be like say we dey so, and things go work for you. One of the business na foodstuff, where they dey sell food. E no mean say you wan sell foodstuff say man no dey do am. Man dey do am. You fit open am in a big way, in a big way. Look for place wey be like say e open, like main road. Look for shop for there, open am. Do am like big boy own, not just go big woman, not just do am, you do am small. You do am like provision. You say money no dey. Do am in a big way. You dey sell cartons of Indomie, carton of rice, and other things there. You go see am say with that kind of business, things go work for you. And the second business here wey be like say you fit still do, wey you fit still do, be like say you go still dey generate money. The second business wey you fit still do, wey you fit still generate money, na all this POP cement wey be like say e dey reign so. This cement wey be like say people dey buy. See, money no dey, money no dey. People still dey build house. No dey look people mouth. So if you be guy, say dey look, or woman, dey look for business wey you wan invest, this POP cement wey dey sell so, enter am, enter the business. And the third business wey I go tell you make you do, the third business, if you be person be like say you still get cash, I go tell you say make you enter, dey buy land, dey buy land, just dey buy land dey go. No ask question, dey buy, then you do the document, do all the old necessary document, then you secure am down, then you leave am for there. Buy, you secure am down, you leave am. You come back after 6 months, come ask how much they sell land for there. See, no matter what for this life, all those money wey you dey use so, you no go see am. But if you use am buy land, any money wey you use take buy land, e no dey waste, because you go get am times two. And I will see you guys some other time.